Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake Hunmelan Cine Production ahin pen non Karbi lun kanarjan kimi kasonse ponji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-iklonang. I can fly. Hunmelan Cine Production ahin pen non Karbi lun kanarjan kimi kasonse ponji alunjir amen lake Debina Nang Pen Ne. Jadi damde puta un-elo nangphan aphrang phrang kejui alam. Kosonsi ne kesomdun thekji ma, o kanghon o Debina. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei lapen ke ase kejuminei alunsepo, lunsepo Binong Timung. Labangso alunjir along cheparjandun abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-iklongji lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun theknei abangphi Sami Bhagawati Tissopi, lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei ase kejuminei alunsepo Sengve Kaike Ne pu Karbi alunjir kelun alunsepo, lunsepo Jinong Teron. Labangso alunjir music director lake Probin Rongphar, alangli lake Chingrum Studio pen. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu lake lunsepo Binong Timung. Labangso alunjir along choreography klemponji abangphu lake lunsepo Jinong Teron, editor abangphu lake Surajit Chetri, lapen ke producer abangphu lake akehai Holiram Timung. Labangso lun kanarjan nonsi kasonse ponlang. Lapen ke ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Hunmelan Cine Production YouTube channel along langpon-iklongji. Lasi nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like chipira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kelangpon longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom.